Ini dia teman-teman jalan yang terkenal dengan namanya Jeglongan Sewu yang berada di Ambulu. Wisatanya rame ya. Wisata Jeglongan Sewu. Iya, ini dia. Oh. Aduh. Ini sih sudah di ini ya katanya ya. Sudah dikasih tanah katanya, tapi masih seperti ini teman-teman. Ini aduh, ini apalagi kalau hujan seperti ini. Nah nih, bakal seperti ini nih. Dalam. Nah ini dalam sekali. Oh. Ya ini dia. Apa itu nggak tahu. Ini Pengerasan. katanya ada pengerasan tapi tetap seperti ini. Aduh. Oh. Cari aman ya. Ini kira-kira berapa ini ya? Berapa meter ya? Ada 1 kilo ya? Hah? Ada benar. Ya. Ini agak mendingan yang sebelah sini tapi. Ini puncaknya. Ini masih ada yang rusak tapi nggak seberapa, nggak dibandingkan yang jalan yang tadi ya kak ya. Iya. Ini sudah agak mendingan. Oh nih. Oh. Aduh. Ini hampir 1 kilo ya. Ada ya. Nah tuh kalau pas banjir hujan kayak gini. Sama beli entok. Jalannya awas pelan-pelan ya. Wow, ekstrim sekali ini. Aduh. Nah tuh masih teman-teman. Ini kapan ya mau diperbaiki? Jatuh jajannya biar. Alhamdulillah sudah mendingan. Ini kakak. Oh iya teman-teman, ini katanya ada apa namanya ya, peristiwa ya. Laka laut. Jadi ada laka laut nih, rame ambulan nih. Tuh. Ya enggak tuh. Ini ada sekitar 24 orang katanya ya. 13. Yang 13 meninggal. Yang Oh, ini ada di sini. Teman-teman. Oh, ini ambulannya pada stay di sini untuk membawa jenazah satu persatu. Ya, semoga keluarga keluarga apa ya yang ditinggalkan diberi kesabaran ya. Ya namanya juga musibah. Katanya itu ada peristiwa apa ya, sekelompok lagi ritual di Pantai Payangan. Jadinya semuanya masuk ke laut. 3 selamat sih katanya, nggak tahu yang lainnya masih dalam pencarian. 13 orang sudah ketemu dalam keadaan meninggal. Semoga husnul khotimah, amin.